Chers téléspectateurs de Jama TV, bonsoir et bienvenue dans notre émission Bedondira Guinée. Ara yalla lando newnani en tumbodirgol ka plateau do hande kadi. Hande kadi are de mardo invité be dido ngacca be présente be andinay ko kambe woni ombe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi téléspectateurs be Jama TV bien fo pour weltanama nao mao. Ara vraiment salimatu mede welti invitation mao. Am jona collègue on ka présente après continuer débat. Voilà. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ara min ka lan salmini jama fo la lando be siko jantumbo ni. Toujours ara min ko ba Playton. Combo ba Playton. Ouais, ba Playton artiste chanteur ragaman. D'accord. Voilà, joni hara toujours ngara yette mengo et toujours sur la situation des Guinéens de l'étranger. Et do hande e wola e fi le cas de la Sierra Leone et la Guinée ko woni fejude kon hakkunde mabbe nini parce que c'est quelque chose qui est sur l'actualité. Donc fi rapatriement ko woni wadde kon e wano fewdo ko fewni do ni wano Sierra Leone haray e yibe sonjude yimbe be hino yibe rafle ton tigi tigi e wano yimbe Guinée be wombe tombe be ina be artira be haka frontière hara wana hunde no haniri non be woni jokkerde. Ouais, Salimatou, merci pour ton questionnement. Et yi ko fewndi kon certains côtés mi doyna koko doa certains côtés kadmina na ko doa parce que justement ambassade mabbe hino ton be doa no data ambassade bande wadde ko wadi kon. Mais selon côté go c'est possible parce que ko yi de fewndo hande kon kulbini hari enen Guinée ya fode nano kongongol hari bonki duda quand même bonki dudano wan avant fewndo mais depuis Lyonnais ben en frontière Lyonnais mengo bibe watti arde quand même surtout ma jube fewndi be catégorie be men be yeyito quand même devant yeso himbe membe no fo himbe membe kay tay jokkitibe non ka copier mun non tay hande kadi metti sifade et puis hungotu kay burkun dangereux nade kay fewndande kay oy kay surtout ma ka réseaux sociaux ko woni don no wodi ko be pay ko woni fimude joni ko modinta dengal bana adama ko mi goddo ne nyande ko pense be yetti be keppi dengal makko ngam mo tutude mbusuji mo tutude likila ka woni tutude dum no be dum fo ko Sierra Leone woni iwde be ari be naati kamen be yewde ko be yewo piwum fewndo hande burkun danger nade wo ko lieno be yirata lieno be kay be yetti enen kadi Guinée be en yetti mouvement mon on en naati em be kontami be raabi en affaire on joni non andi wano kambe ka mabbe ton e wana sifa be yimbe don be woni e artirde joni be naati tigi on hibe darde kala Guinée en jomo be yi ton dum mano be rafla tout n'importe comment be Sierra Leone rafulde ka Guinée me ton ben artira kambe kadi be na be artira be hanko frontière non parce que donc ko normal certains côté kam mi do tawtibe fi hondum goddo si wi absetti hunde il faut adda exemple Guinée on be rafli Sierra Leone wonbe don be Guinée be nabdi be ka frontière be libi don be doano be taw yettude naba ka ambassade mabbe ambassade Sierra Leone himo don parce que si on ambassade ko représente kala wietedo Lyonnais wondo kander Guinée on ambassade no représente mo parce que sa wi ambassade no way ko be woni don no way ko Sierra Leone don ko tumbere Sierra Leone wondo kala ambassade ko yeya hodi ko tumbere mabbe wonno be doabe addude ha don haysi ko be plus de 200 personnes badda fop be hibbana be akandere ambassade be na ambassade don e hino ko dum do be woni wadde e hino preuve ko dum do me yida jonnon e hino wallu men e lawol mum hande men nattatabe men addibe kama e hino hollu men lawol gol illa sunadum men nattabe habe hewtoya e hoore jam kono be jettibe tun be mobi be bugo ka frontière be avertade ambassade be avertisari président mabbe on den kay parce que président no yewta so noddi mo don appel téléphonique allo monsieur le président ko dun do ni fondori ka jonnon ko honno président on kambe kay be no ambassade makko wondo tongo ambassade on i déplace o yaha o yaha ka dumbuya
so mi ka dombo ya be yeno be yewti fi mum be immina non kadi honno force de l'ordre be ya be nanga bombe ben fo se be nangi bombe ben fo be adda be joddina be soit be ziza be don be nyaabe don be soka be don wala soit be nawa be sralion be soka be ton be ziza be ton certains côtés mais ƴettugol tumbano adama na hibboy rewmo to no muusi e ɓernde ansi ko an joni waɗa ɗum ɗon wonno exemple ko arrive no Sénégal ɗo waɗi Sénégal ɗo ɓe ƴettuno ɗo himɓe bandi salteɓe tubus fimoɓe yeeyayɓe ko famata o dar cité Bessil no wawno walla cité Gabon en no wawno asu hay ñalowma rewata ɗon agression on no heewi façon leƴƴi bus hari lombodiri ɓeyni en ko enen kono ha joni konngol ngol iware men fi honnu ɓeyna ko pullo sa daneje fof ɓeyna ko pullo Mali no woodi pullo Niger no woodi pullo Burkina no woodi fulɓe ɓen no ɗuɗi karna ɗon kono hande tu ɓeyna ko fulɓe si yehi ha noon o probléme waɗɗo kamen to waɗi a memi temmere ande mimin kay mema temmere ma nde mo an on no ɓuran lammo ma mo ma on ɓuranta lammo an on ka si président maɓɓe on waɗari kaɓe kanka ko o président o waɗi ka ɗum ɗon ɓe nattaymo ɓe éliminaymo ka pouvoir maɓɓe par ce que ɓeynayi an ko honno nafuɗamen ndaaru Guinée no bonnana men no yawito men hoore hunde fi kala haara ko kamɓe woni bonde hunde fof si probléme waɗi ko yewtere hay waɗu hoore waɗi ko yewtere watte ka illa sina ɗum ko honɗum haaray nafi état ko honɗum nafi walla ko warugol yimɓe ɓen tumɓe ɓe nafi sayi piiji si waɗi ɗo waɗi ko piyum ɓurkum fanɗude ɓe doit non kadi réagir de ni ɗum no adda e guerre entre les deux pays surtout maɓɓe andi Israélion ko honno wawno avant ne ɓaaro Israél imiti to woni par ce que donc rebelle natanoɗo munci fulɓe allah n'importe qui na pullo tu won toon na sosojo tu won toon façon leƴƴi ɗi fof no toon par ce que no woodi hay min famille a wonɓe Israélion fi en ce moment famille a no woto wonɓe toon baba kaw babe en ko toon woni mi anda on probléme ɗo hay ɗum noon si ɓe ƴettaɓe ɓe ɗum mais kono ɓe heeɓi toon nationalité hiɓe toon hiɓe darni toon ko no wata ko guerre civil arata ɗum noon ko entre me woni wadde surtout ko ɓe i kono joni par exemple ala ni haala a yi wano ɓeɓe ɓe ɗumani ɗo kamɓe koko ɓen ɗon jokki ko woni ɓe laali ɓe maintenant joni noon kamɓe côté maɓɓe toon kamɓe ɓe ala e suɓude hiɗa andi ɓe yanani fuude Salimatu au fait kadi kamɓe ko ɓe wi ko bomɓe ɓen ɓe itti ɓe nalde ko Lyon e fof ko jama on o fait woni inde ko Lyon sinon ministre on kanko wi ko ɓe wonɓe ɓen hors de loi ko ɓen ɗon ɓe ɗumanni ko tu vois joni noon andi noon côté maɓɓe kamɓe toon kamɓe ɓe innali vraiment ko bomɓe ɓen ɓe woni kamɓe joni ɓe ko innugol ko Guinée en on fof ɓe woni koko hey hawre mo woɓɓe ɗum ko gonga makko go miɗo tawtimo à 100% wela noon ara ƴettalan ɗo nin bedde ka silam bonnuma tara ɗolam laawol no woodi ko fof ndu woni laamu ko si probléme no woodi nodda jama on ɗon ɓe aron fof yewton famodiron hay bolondaji ɗin andi ko guere ko watta ka fulawa kamen ko woni ɓe watta ko ɓe noddo chef de quartier o ɓe nodda imam o ɓe nodda salliɓɓe ɓe waɗa ñawore ga hay madan e muse haaɓi ko honno sakkitorde naka ko hokkuɓe maɓe wonɗa e nattude mo par ce que ɗa andi woɓɓe no ko woni watta woɓɓe ƴetta dalaɓe moodi mum woɓɓe ƴetta dalaɓe ɓeygu mum ɗum ɗo fof wonto sakkitote naka famille o wonta wonɗon ɗumanoto mais si a ƴetti joni ɓeygu ma ɗo joni a deppoyi e ka ɗum ɗo ka famille makko hay si a waɗano hunde muusiɓe par ce que a ardari teddugal ko falanoɗa ko honno inninoɗa miɗo faala hakkelam fi Allah joni noon a waɗa ɗum ɗo ko honɗum kay watta Guinée en jo waɗa ɗum hiɓe andi Sierra-Leone pays ji no ɗo ñansiɓe men min ñigere entre men ko he koko luttete fille par ce que ko en fof hiɗen jombidiren ala ko en wadda kamɓe ko ɓe waɗani kon Sierra-Leone par aidon ɓe duwano kay wadde siga on action ɗon o tan ɗo ba tu vois ɗon ko go o piiji buy ɓe waɗani ɓe guerre ɓe walli ɓe no anda kanko ɓe ɗumani no pays naafi guerre fof ko guerre fof ko guerre ɗum noon c'est déjà passé maintenant ko woni ko fewndi ko waɗa ndaari kono Guinée heɓuno ɗo probléme essence on ko explosi ɗo ko to ɓeytayno essence ko Sierra-Leone e Libérie e Sénégal e Mali et cetera frontiére ji ɗi ga
mais joni noon ɗin non ɗin pays ji ɗi andanɗa hoore ma Libéria, Sierra Leone, Côte d'Ivoire, Mali, Sénégal, Guinée Bissau, ɗin noon fof no huuɓi Guinée noon ka tumbo hiɗen hoddi ɗen jeydi enen ɓen ɗon fof. hande sa daari Sénégal ɗo moi fayda 25% sénégalais je pullo Fouta, sénégalais je pullo no jommidiri. Sierra Leone aussi même chose, ivoirien ɓe kay woni même chose, Mali Bamako aussi la même chose. Hey, ay hunde ko hakkiliyata ko woni président ɓe men ɓe hikkiɓe yeeso men ɓe mi anda siktay ko hakkil ɓone ardiɗe so tawi ko doole ɓone yeyda par ce que ko doole ɓe sutti waɗugol kamen ɓeyni ɗum ɓe waɗa ɗum ka pays goɗɗo ko toujours artiray kadi e maɓɓe. joni ko ni bone wadda joni ɓe seggu himɓe ɓe ɓe sennidi joni Lyonnais ɓe ɓeeto ka sennidira Guinée mon ɓe toon ɓe mo ɓe natta oya liɓa ka frontiére sifa ko no mu ko temmere ko no memmiɗa ɗo no musirta ka. Donc avant tout chose hande juɗɗinta lawol ngol collègue jangono ɗo mi jontama parole on kan kadi mo wawa ko wola e mum. Voilà joni hara sino waɗi ko ɓeydita ɗon ɗo wawi ɓeydutude. Ok, min ko mbeytata ɗon ko na ko ɗuuɗi quoi tu vois. Au fait passé Guinée ɓe no yalti, Sierra Leone ɓe no yalti, Bissau ɓe no tumo ɓe no yalti quoi seeɗa est tu vois. Donc Guinée en jon kan no partout en Afrique presque la wawi wiide e sa famude. Donc mais andi mo ɓe ko woniri o yo won tun hoore loi on quoi ara wona ɓawo loi on quoi. Ça fait saria on ko tongi ko mo ɓe interdisa quoi e sina ko pays ɗon jeeyaɗa mais ko anditata kadi ko wona ɗo ni mo ari ko galle ma o waɗi toon hunde ko hana ɓiɓɓe ma ɓe yi ɗum ɗon mettete. Surtout si ɓe wo a wadde ay ka donc sa nangi on ɗon a pi mawɓe makko monoto mais haray ko an ɓuuri mettude fiyonnu par ce que ko hana o waɗi e sa famude. Donc siko Guinée ɓe no wonno nangano ɓen noon kadi ko kaso ɓe naɓeteno. Donc noon so sa soki noon yimɓe goɗɗo goo ko ma tanki na kamɓe hay so loi on no nangi ɓe ɓurta e mettude côté goo ko a sa daari e sa famude côté goo ko a sa daari a taway ƴettugol tum ɓiɗɗo goɗɗo natta mo direct ko makko ara no muusi kadi mais au fait min parti Allah wawi nde no gasara ko ɓayɓe bonni sari on no waɗi mais au fait quand même non hana entre pays limitrophe ji quoi. Hunde wotere no wawi no wonde noon mari komi wiya ɓe yaaɓe sokkoyaɓe ka prison ɓe no mari avocat pléniére no woodi ɓe no da ambassade maɓɓe o si ambassade o ko ɗum ɓe waɗi de 21 personnes yimɓe temedere goɗɗum ko ɗum ɓe waɗi ko ɗum ɗo ɓe waɗi ɓe ñaawa entre maɓɓe toon ɓe sokke toon sa ɓe sokki toon ɓe sokke au moins mais ɓay mi bonni mi ƴetta to yaha hibbalanka frontiére woɓɓe ne toon est ce que ɓe mara transport no ɓe wotira walla est ce que ɓe mara ɓe ñaama par ce que min mi yi hay ka autoje hay nene boboɓe no toon est ce que ɓe nene boboɓe no yeyde nun ɗon yamba ɓe nattari bonɓe ɓe par ce que ko payle ɗe anndanɗa hoore ma ɗe ala yurmede ɗe ko ɗum ɓe raabi kay hay kamen ɗo ko wonɗen ɗo en ce moment Sénégal ici mais hay o semaine passé ɗo mi pay ko rue 1 angle combien rue 1 angle 8 goɗɗo ko ɗon mo moɗi ko mi wonma haalande ɗo ko yeeso an ɗum ɗo waɗi mi tawi ɓe keppimo ɗon ɗengal ngal rue 1 angle rue 25 a itte sikke ñande ɗo ñande raful joni so ari ɗon ko combien yew daara joni ka police wonɗo 4e ɗo walla police rebus walla joni yaha 100 métre daara en tant que journaliste sa yeehi toon a comptay million pullo Fouta walla million étranger ɓe ha toon hara a comptay wonɓe toon ɓe ara ko yimɓe leydi ɓe ɗum noon ko fiyonno par ce que a ari nokku ko a jokkari ko loi wi a jokki ko jokkama aɗo ɗaɓɓere joni a naati e probléme ji goɗɗi go a naati fima yara yeeya ko duwaka ko honno hombonamo ma hiɗa wayni nemma e baɓe ma ko ɗaɓɓere arɗa hande an joni Salimatu a naata e ɗin domaine ji joni to a naatude par ce que ko fi honno andi moƴƴa himɓe fof si wayiwa ma walla wayiwa goɗɗo goo moƴƴay kono naatugol anndanɗa hoore ma ko bonnantama vie ma o bonna hakkille ma hiɗa wayni mawɓe ma ɗa ɗaɓɓere duwaka. Donc min komi wiyata Guinéen juɓe ɓen président Doumbouya surtout ko kanko adressé te parole ko kanko jogiti fewn ɗo pays on yo dartu hikkiɓe ɓaawa makko ɓen entourage makko on yo dartu moƴƴa par ce que sina ɗum ko waɗi wo ko kanko ɓe woni tunninde ko kamɓe ɓe woni felude hunden no waɗa wona 2 jours 1 jour walla
ronka mo hewtude kanko si hare no goni trop tard ka hakkunde Guinée e Sierra Leone addogata ɗum 3 heures de temps aɗa hewti ka frontiére kakkonaki do walla kindi addogata ɗum ɗum no haali siko oto angal moƴƴa joguiɗo addogata ɗon hara hewtiɗa ka Sierra Leone kadi e ka capital maɓɓe addogata ɗon 2 heures de temps hara hewti ka maɓɓe hara hewti ka pays par ce que mi yeehi mi andi miɗa andi Sierra Leone e Guinée no waɗi woɗɗodira ko annawa hakkude kinal e toon ndu enen noon jara ko haɓen jarade waɗa piijananɗa hoorema waɗala mi yettoma sa andi noon a waɗi goɗɗo o yettotoma cisa fala préparano fulɓe Fouta wonɓe Guinée wonɓe Sierra Leone ɓe yoɓe préparano komo maɓɓe on tooñi na ɗum illa sina ɗum probléme si waɗi hay waru hoore waɗi ko yewtere sakkitorte ya ɓe waɗi probléme laamu no woodi ko fi ɗum ɗon ɓe joƴƴina ko kamɓe woni laamu ngu jara ɓe ƴetta ɓe yaha ɓe hibboya nokku goo walla koko ɓe waɗano ɗo kon ko ɗum woni e yettorade nokku ɓay ɓe ɓuuri ɓe haray doole est ce que wene ɓuuri ɓe doole haray na ɓe yettike joni ko arta yeeso kon kadi sa waɗi mi waɗay sa waɗnilan ko moƴƴi mi waɗante ko moƴƴi sa waɗilan ko boni waɗante ko boni ɓe miijitaki par ce que probléme o ɓeɓino nde balɗe ka commun erdema exemple ka essence ko Sierra Leone atti hewtude ɗo e Libéria si peeji hedditiɗi naɗon ari ko Sierra Leone atti hewtude Guinée sa ndaari ko ɓe atti ɓe aade sauvetage Guinée ɗon ɓe ko Sierra Leone e Libéria hikki ɗo Mali Bamako ko ala fin Sénégal ari eɓe on to kay Côte d'Ivoire mais sa ɗinno fof sa ndaariɗi a tawi peeji ɗi wonɗa e nafude ɗi sa heɓuɗa probléme ko ɓen sakkitoto arde e ma a ndaara e peeji wonma e nafude ɗin ɓattuɗa ɓen ɗon taw par ce que ɓen ɗon ɗin peeji ɗon ɗi wonma e limande ɗon sa ɗojji ko to tuttuɗa siɗa faala Sierra Leone ɗin ko ɗum ko probléme on ɗum ma ɓe mari ara sina ko payle ɗe anndanɗa hoore ma ɗe ala hay responsable ɓe jogitaki hay identité moƴƴo e ɗum ɗo e ɓum ko ɓe woni arde bonna probléme ji ɗi yeeya naata ko yeeya ko yeeyi wo jiidira ɓe bonni kay ɓe bonni par ce que ndaaru kamen joni ko ɗum won ɗon ko mbumbayi won ton jen joguino iwata toon ara ɗo inna no wawi golde ɗo wona ɗo par ce que fiji ndaaru ala ɗo o yimmoto hoota ɗo yiyata salon longe ko wonite ko longe ko Guinée mi ko yinete longe par ce que haɗi mi anda kon longe komi yeeyi toon mi andi kono longe ko kame yahata joɗɗa yaaha waɗa ko faala yimmoɗa kadi arta kaka damal galle ma kaysa faala ɗum fof mbumba en fof no heewi tef ko fi honno par ce que loi mo wonnoɗo wonɗo kamen o ala hay nokku liberté wonɗo kamen o ala hay nokku sécurité ala hay zéro ko wiyete sécurité tawi sécurité maɓɓe koɓe ƴettuɓe tooña pays jeeɗi tiɗɗi joni ɓe ƴettuɓe engagé o kay arme ji maɓɓe ɗin ɓe yaɓe daro kay ka frontiére ko ɗum ɗo woni 100% o ɓe moɗo innugol nattugol ɓiɓɓe ɓe ndaari wono yummiraɓe comme ɓen dani ɓen no bami booba ƴawnugol ɓe otoje o yummirawo ko andi wona ko pay ko makko go ñaama na ɓen ɗon nattete ko jeunesse sifa amen o wonɓe naadude piiji bonɗi ɗi ko ɓen duwa nangede identifié yahe rewne ka mbabba ɓe rewne laawol ñabbinɗa goɗɗo poorewol temedere o heƴay par ce que so andi ɗum ɗon ñande o ñande boɓi ɗin ɓuuti o heƴay kono yagol tun sokka ɗo goɗɗo ya yoɓa mo mbuuɗi kadi nanga laawol ma yalta bimminde ñande a waroyta ɓuri ɗum noon kadi a waroyta goɗɗo joni sifa a yi ko waɗi kay kamen kon ga na ɓe bappa ma manda ko bappa makko o warno fi mbuuɗi ala jiɓɓe nda bappa makko fi mbuuɗi ko ala na wonana joni noon tant que ƴettowo ko dowa ka ƴettude am sika a yi ko ƴettoɓe honno de ko honno de ɓeynata ɗum ko punsu kuusu on si ɓe ƴetti ko ɗengal ngal ɓe pooɗe sina ɗo ngam moɗay ngal ama yay sa taw no ri ende ñande ɗo a yurmeteno hoore ma ko pay gun genum kun ala hay comme ɓen dani hay 20 ans timmuɗo ala ɗum no fof ko fi honno fiinugol yimmi wawi sen gentleman ɗaɓɓi mbuuɗi ma ɗin wakkilo ɗaɓɓa mbuuɗi ma ɗi no fof ni ɗaɓɓirde noon walla naata ka gemma anndanɗa hoore ma gemme on ko ɗum ɗo landi jonna ɗum ɗon kala ko faalaɗo aɗa mais harna bonnugol hoore mum bonna wi mum ƴetta probléme ji aduna hedditiɓe o to ala ronda kay ɗo joni kamen ga joni non dar no wawa ikren e risi na ikren toñuno risi konto ɓe sakkitori deƴƴirari wa honnote komɓe wonnoɓe bambude ko français et états unis o kari conde maɓɓe ɓe naɓe fankino
contre no mbeɗo woni joni o président doguɗo nde ñande o yeehi risi ɓe duwano mbawa yahande to heɓe maɗɗi gonga ɓe yahamo ɓiɗɗo gorko kay wonto ko ɗum woni gorko ɗum woni pays a hollay pays ma o haysi ko a vrai ɓenuma ko a rebelle jo daro mi layiɗi pays an o layiɗi himɓe am ɓen sa memimo an mi memamo sappo e ma kono andi ɗo nafi rébellion wonde wolde ɗo ko acci pays contre rebelle naati ko séralion kono ni wona ɗum fewndi ko toon fokkita ko rebelle ko toon atti rebelle ko natino toon ko mboni hembo heddino to nato yetta goɗɗo una goɗɗo semi sa filitanama ɗin ɗon ɗi année passé ji ɗon hiɗa andi ɗum ɗon kono andi na yen ukkidir piiji ɗi ko fewndi fi mum ko wonde wolde fi mum en cadre ko woleten ko sa hulay wolugol gonga kan e sa acca wolugol gonga koko duwa ko wonɗen wolete normalement en fait affaire rébellion on ɗum ɗo feƴƴino ça fait des années joni ko si en acci mi jaɓanma hunde wotere ɓe jeunesse ɓe rawaɗaɓe ittaɓe ɗo nattaɓe e ɓe jeunesse wittaɓe ɗa wattaɓe ga na ɓe yiltoto ƴetta arma ladat no si peeji ni ko ndire ɗum wona probléme a tawama ko probléme Côte d'Ivoire on ko 2012 min mi yeehi Côte d'Ivoire 2012 on guere ko atta ko Allah ton ko pay koye ɓe mi ɓuuri laabi 5 yiyata ƴetta finkari dara fella goɗɗo komi yahayno mi naata mi yaha Isia komi wayno Guinée mi ara mi rewi Isia ko ɗum wiyata paykunno nanga mawɗo ƴettamo kala ko jogiti ittamo coñci makko ɗi yadnoɓe valise ɓe ɓen fof hay goto attirano e valise hewtidano e valise hay woɓɓe go ko ɗon mi accunoɓe ɓe yeehi si Allah no sovay goɗɗo Allah sovay tun goɗɗo mais no harayno hannde mi daraki ɗo e wolugo no wodi piiji goɗɗi goo salima to si waɗi koyo wowle no muusi ɗo o piyumo o yetti Dumbuya waɗu o yakadi waɗi ka ko mi woli fi mum ko fi rébellion o mini na fi rébellion wonɗen e wolude ɗo koye ɗum ɗon okkata hakkil fayɓe ɓen ɓe naata ko ɓe dowaka natude sifa o punsu ko mo maale sa ƴetti ɗum a jonni ɗum goɗɗo o ƴetti ɗum ɗon ko da sikkude o yi o waɗa goɗɗo limiti ƴettugo goɗɗo finkari joɗɗinana goɗɗo ya hay goɗɗo de balle ɗo ne biral noon ɗo mamum quoi ko taƴi awra makko o hirsidane makko ne e hoore ɗum ɗon konto no yaltini ɗum ɗon drogue naka men ɗum ɗo woni e iwde kaka men e Sierra Leone na ɓen no yuɓɓodiri joni woni créegol ɗin produit ji e Libéria ɗin pays ji ɗon ɗi si ɓe ɗumana ko honno na si yurmede arara hakkude men ko on to fokkita koye fof ande programme ko on to fokkiti ko on to wonnege yaade président ɓe men si ɓe jooɗi ɗo hay ɗum ɓeyno kay 2025 na Dumbuya watta élection ayiɗe balɗe koɗe ɗo kadi pay koye maayi koye ɗo ko na ɓeyno kay ko Dumbuya woni ɓaw mum nayno kay concert no organise a fi mum kadi fi événement feƴƴuɗo on ɗo ko on ɗum woni kamen ko projet on ɗum jokkude ngawa probléme no memmidireɗa no wallitireɗa ɗum ɗo fof no immintireɗa simɓe fof ka yehi kay naati kay kawa concert ɗo kay ko on to fokkita kadi hiɗa andi himɓe pay koye koye heƴata koɓe duwaya sa yeehi nokku go ay naati événement ko nawma ko jokku ɗum noon ta men min guere manji jani no wowa organiser des problèmes ron ka wadde mais ça dépend l'organisation voilà on sait pas encore parce que concert on n'a pas encore eu lieu a waɗi o wooli ɗon joni noon ko punsu inuɗo ada innete ka kus ko kus sa ƴetti ɗum ɗon noon a yeehi toon ko noon andi ɗum yaw noon andi aadi de ba mi haalama joni noon a ƴetti ɗum ɗon addi a yi joguiɗo arme par ce que haray arme ɗum ɗo arayna sécurité no toon sécurité hana araɓe jogui arme o anda ari États-Unis ɗo ɗeba ka école ji ka goɗɗo yaari soodi arme naati école felli fayɓe ɓen noon fof sa ƴetti siɓa ɗin produit ji ɗandanɗa hoorema hiɗɗi a yar goɗɗo koyo sowi to himo tallo himo an sa suivi ɗum ɗon ay wallay ko pay ɗum ɗon ƴetta mi sikka wonay tranquille koɓe wone produit ɗo joni ko ɗin pays ji ɗon ɗiɗi tawti pays men o woni tati ɗum ɗon créyama toon konɗo duwa waɗede non ɗo andi enen e ɗin pays je wawata sedde par ce que ce sont des pays limitrophes enen e maɓɓe hiɗe ɓumodiri e ɗi pays ji ɗo foppo enen e maɓɓe en seedata en seedata ko probléme ji men ɗin ko gooti jonno ko mum ma wolande ko e hakkude men fof ko gooti komi woma wolande ko artayno par ce que ko ɗum ɗo addata polémique adda probléme ji adda jeunesse on
yo ndara Guinée yahu Guinée fewn ɗo ni en ce moment liyeji ko banji yarete walla liyeji ko sisa waɗete walla liyeji n'importe quoi ko waɗete ay nayna kamen ke ko mantotoɗa pays mo wantotoɗen o on est fier d'être guinéen mais ko woni kamen ko no metti sifade ɗiɗa pays ji hiɓɓidiri en par ce que ɓen ɗon ko pays chrétien ɓe ɓurɓe ɗuɗude e mum musulman ala toon lyonnais ɓen ni ɗo ko onno de libéria ɓen e yuɓɓodiri joni ko ɗo yiyata pullo fouta no chrétien joni yani jombo pullo fouta yiya noon ko pullo fouta dimmo ari pullo fouta no andi ɗum ko yiɗata simi fena mi découvert joni ɗum no waɗa nini mo ɓe si waɗali o fait joni yehu kamen hay kamen fulawa kamen koɓe joƴƴinta kon no ɓurma teddude no ɗa andi affaire dina kanko mo kala andi dina ko suɓoto no bien no a fama min komi woma addande exemple komi woma addande exemple naga fike dina momar ko min ma har ɓeyna ko simi fenaɗa mi découvert non ko ɓaya wooli affaire chrétien et musulman affaire mariage affaire chrétien et ko ɗum hari ɗaya ɗum jiɗin e mo kala e caractère mum hari ɗayide ɗum hari no ɗuɗiri niveau on ɗo bon je sais pas mi anda walla o wonɗo blogueur jo blogueur jo wonɗo ɗo mo chrétien jo jombi o pullo fouta on no mantoro ɓiɓe makko ɓe mantoro modi makko ka mais ça dépend d'elle et sa famille parce que hari ala hari a yiyata kono joni he ko 6 contre 9 ko ɗum ayi programme mo jokkuɗen ɗo mo wonaɗo ɗo on anse mumalla président ɓe ɓen si wallitaki jeunesse on ɓurta e bonde fi honno hayɓe walliti jeunesse on ko ƴettayɓe ko ɓuri ɗum woni ka arme ɓen ko arme kay si ɓe naati ka arme ko honno ɓe jogiti ko ɓe ar kay ɓe ƴetta arme mo ɓe ara ɓe fellama nde wotere ha dayi événement no waɗi Guinée goɗɗo ronki mayde ɗiɗo tato ronki mayde ko jeunesse wonɓe toon ɓen no ɓuri jogade ko yoori hoore ɓuri wonɓe arde piira ɓe donc si pré ɓeeɗa waɗi ƴetti yimɓe maɓɓe ɓe natti ɓeeɗa ka ƴetti yimɓe maɓɓe ɓen ka artira maɓɓe ko waɗi kon hettay ka sa waɗi ko moƴƴi a hettay sa waɗi ko boni a hettay voilà ɗo joni ɗe wawi arde toɓɓere ɗimmere nden ɗon hawri noyno min nani voilà joni haray toɓɓere ɗimmere nden en hiwroto ɗo tawa waɗe taw hiwrotonal fatunde donc haray ɗon andi o radio mo ɓe innata espace Fouta Labe donc haray ɓe perdi journaliste jo maɓɓe donc ɓay noon hiɗon andi haray et le PDG de espace c'est monsieur Lamine Guirassi haray on va adresser nos sincères condoléances et PDG on e équipe ji maɓɓe espace ɗin foppo haray en tori keɓe muña koye yarlo donc haray ko noon aduna mo be ko ha seeɗa paykuge mawɗo c'est la même chose habbaki en fof no gasa min simi ɗo joni somi weeɗa ko Allah andi si janggo se yitide ko ɗum goɗɗo ko watta o si Allah jaaɓi yo Allah newni walla yo toroniro yaafoye partout rek yo Allah yurme e yaafo mo yaafoda ɓe yaafaɓe enen kay yaafo en si ƴettita en inna lillahi wa inna ila rajiun ara yalla inno yaafo feƴƴi ɗon yaafodo mo yaafaɓe oni sako neɓani aduna benalere maƴƴede ko tawata lahara tu vois parce que aduna ko ɗum ɗon aduna ko ɗum ɓe wi ko ɗiɗi quoi ko hande janggo quoi gurnage mayde quoi donc toujours ara enen ka yalla fewne yaafo mum quoi watta e lawol moƴƴo adade mo ƴettutude enen kadi allahuma amina e joni hara en ara e côté culturel on donc côté culturel on en attore taw côté sport on donc ɗandi haray fi o ballon d'or africain haray ɗum ko côté Maroc to woni wadde donc haray ɗon andi joueur ɓe men ɓen haray no toon ɗen ni actuellement ils sont là-bas donc andi haray monsieur Serou Guirassi doit participer à ça ya Naby Keita qui est là-bas aussi donc haray woɓɓe maɓɓe buye maɓɓe no toon haray hiɓe habbi parce que le résultat n'est pas encore donné haray kon ɗum marra koyna kono woni sport donc men sportif comme tout chapeau à nous vraiment à tout le temps Guinée ɓe holla e résultat moƴƴo koɓe yaari o fi kala hiɗen ƴawitiyore men mais hedditiɓe ɓen ƴawitaki en vraiment chapeau avec toute l'équipe
donc ko innugo souhaitamo yo Allah newnanmo o hendo ko dabbi ko parce que o wadi combattre e mum mais ko burayno kadi yombude e mennu si tawi en qualifino do no dum don harayno valide no kanko jogi jeli ballon d'or donc à travers un combat don ko don be woni en ce moment parce que mo buri be fop biji mo buri kay fo technique e saison moƴƴo quoi mais ko woni e barude hunde woterne tu kako dernier match mo wadden do to ko donc en jentito be bay yalta taw gonko yida ko ko torto den Allah jonnen Allah ko kanko woni ballo on yo Allah ronding en ballon d'or africain on e ka girasi inshallah Allah jaben du'a ko no mi ngara duda ko mi wala affaire ko beydita no da way beydita ko artiste Guinée ko artiste ko parti don ngara lan tori ko Allah girasi yetu ko tu vois parce que wonde fo ko moƴƴi kon adir ko ma quoi yo Allah jonnu mo ballon d'or tata favori on o hende to quoi. Voilà, toujours sur le volet sportif, donc toujours haray kadi comme andude c'est Monsieur Ibrahima Beya Diallo. Il vient d'atterrir en Angleterre, donc haray il est dans ses débuts et côté balde do haray o hewtiroyte len ton il a participé à un combat là où il est sorti victorieux. Donc haray kango kadi haray e weltanike mo, donc haray c'est une fierté guinéenne. Donc haray denginimo félicitations à lui et à toute sa famille. Donc haray andi joma dole ko yaari wo folay donc men ndano ma accompagner de kay men ɓurta kadi renforcer parce que entraînement si da jokkimo da holli ko wawda kon culturement on a waway a gagnoto parce que pullo no mari temmer dannanda hoore ma so memmininde tum ko hande sella si gañike nde muntike ko hande sella si pullo naati e hunde nde o faala ko ha o resira walla ha o resira walla ha o maya e mum ɗum ɗon hiɗen andirano par ce que ko en foloɓe kala ko yarden en fole woni goto yeehi woni ɗiɗo yeehi surtout ma noon se waɗi suude kadi e yahay ndaaru ɗo ko hande plupart ko monde entier on ɗo kala ko yehuɗa konta e pullo on himo woni yeeso devant tout le monde. Donc chapeau à lui, du courage haray yo ɓurtu kay wakkilagol surtout ma o waɗa réserve parce que no wodi ko abbimo yeeso champion du monde on o ƴettarimo taw no wodi ko heddi buy yo continue travail en physique makko travail privé makko surtout ma écouta coach ɓe makko ɓen coach makko on e du'a maɓɓen kadi toujours wata o yejjitu ɗum ɗon c'est ko arme secret makko on non coach makko on e du'a maɓɓen ɗum ɗon so yejjiti ɗum ɗon tun haray désolé pour lui mais quand même il y a une autre personne encore à ses côtés qu'on doit encore féliciter, c'est son frère. Lui il est chanteur, bon c'est Elzo Flex, je ne sais pas si tay woni hara bay onon don jindidi affaire concert je duma o wawi écoutude musique ji makko e moment o yi e clip ji makko go e ndermo. Lui c'est un bras droit à lui, ils sont toujours ensemble. Donc c'est quelqu'un à féliciter aussi pour le courage et les efforts fournis. Aïe donc. Voilà. Parce que toujours côté culturel là donc mais l'autre fait le sport, l'autre fait la musique. Donc andi ko wasko mi ala makon pullo si memmini hunde waway ko ma wawa. Donc bay don artiste on si wi amenen ka dabbugol ka sport o non on est qualifié à 100%, mais l'autre artiste de men kay kumalu jono do donc hare kanko min jonta yo wadu en ala on félicitations e makko. Voilà. OK bonali ara ni layni mo Maxime big up et puis kadi beydugol kadi golle nyande o nyande parce que quelqu'un soit accès ça woni international arade na fo andi fimano landade ma toujours ko golle de yobata. Il évolue dans le rap français, je sais pas, peut-être soyez qu'à YouTube de wadi indende vous allez voir. OK. Il a des clips là-bas, c'est Elzo Flex écrit. OK, y a pas de problème. À part de ça, avec mes fans, là il y a des bruits duma no passer min quand même artiste na do de be min darta. Ay na do de be mi kifata quoi en fait. Min natami kifata artiste jogome. Fait na do be me la landa de berbe mi wondi be mi nantondirta be mu. E duma no fino be dere mo dole kadi quoi.
mais Voilà. toujours ara mo be ko joni bonne awa mo. toujours ɓay koye volet artiste o wonɗen joni en tant que artiste ko façon honɗum e ɗum a yimata min musique on ko raga mon fi mi watta raga Ko ɓe na dancehall, ko ɓe na Souleymane reggae je sais dancehall, pas yo. si tu as une idée sur ça a wawi expliquude seeɗa ko honɗum woni on raga morfi maɗum joni ala ko ƴakkani jonñiije il est devant toi donc non ɗo si tu as une idée j'ai une idée quand même parce que après kanko kadi o wolo mais écoutez sonji makko vraiment ce sont des bonnes sons mais participer en même temps à un concert ensemble mais yeeyde événement ji bus meɗe wondi mais quand même il joue bien il joue magnifiquement j'adore bien min culture mo jokki on no welelan fi honɗum ko ganja man ko rasta ko flow man ay bi fuɗɗo émission ɗo kanko e mawgini tum donc sa adresse armo parole kanko ala ma fewtude daara de kanko ko miiji kono o déroulera tum no flow ji makko ɗi no ɓurtira avancude vraiment donc avec lui moom je le qualifie à 100% quand même vraiment. d'accord voilà haray kon ɗum marɗa ko ɓeyda ɗon ok mi ara côté ko ma o donc ma côté si amon tu as des projets de ɗum haray kon ɗum woni fi projet ouais quand même il y a des projets quand même qui mais est en cours qui sont en cours. Je prépare un mixtape de 2025, Inch'Allah, qui sera sorti avec presque dans quelques mois, qui est suivi par 2 clips, Inch'Allah. 12 voilà titres. joni noon par exemple en tant que artiste ko wiiɗa ko raga honno Raga dancehall, yeah. Donc, Raga dancehall, raga raga monfi, dancehall. oui. donc C'est quelque maintenant chose. haray ko artiste ɓe hemɓe par exemple e tawa ɓe annduɗa tawa yima e sifa ko yimata kontaɗa faala yimidugol e maɓɓe Ouais, ko rêve an nini yimu dugal artiste waɗa ɓe siga wata kon ara ko siko takana parce que voilà Kondo alors wata- tu peux parler maintenant Oui. si Ok. voit en cours na ella ko takana min mi rêvi yimu dugal mun nini on parti donc tu vois en toute l'Afrique quand même à part de le fou King Salaman si à mais côté na de est ce que musique tu quand a même, quoi. wi a heeɓi relation ko walla ma hiida e makko ma ako honno Non, non, gonɗa non. gerdude mi ɗaɓɓali taw relation no mi yiɗira e makko mi yimida e makko passé mi gaynal taw golle annen tu vois la préparation quoi ɗa mari album ɗiɗi yaltinɗa mara Kako album mais clip. la mari sengel ji yaltuɗi mara clip kadi mari sengel ji yaltuɗi mais ɗi yaltali kadi ko ɗum woni ɗi yaltali passé ɗi ala Ka sen YouTube. échelle quoi tu vois donc c'est juste en préparation ko ɗum mi wima la préparation quoi ok voilà awa joni toujours e ɗo joni en aray e fi organisation concert mon o donc ɓay haray ko Dream Company e Jama TV woni e organiser concert fi arrivé Striker on le 28 décembre non Bien sûr. à Dakar. Maintenant, tu peux nous parler un peu sur ça, sur l'organisation de cet événement. Comment ça se passe? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Justement, concert, au Paris des Arts. Mais préparer ni ke men gembi ke mo mais habbi artiste de jano o ara me wa buta de promotion o mais hebbo jourji e invité be heddi ben fop Et on prépare que on ɗum eɓɓuɗon fi événement. événement on men préparé moi avec beaucoup des artistes comme oɗo himonde ton et artistes be hedditiɓe ɓen non ko maximum de 20 artistes arayɓe waɗaɓe joie et ko hikkiti ɗon artiste jan on so ara o ƴawa à partir de 2h du matin hara mo ƴawi ka sen mais avant tout ça prévente jeɗen ɗe waɗino disponible depuis maximum 1 semaine 2 semaines comme ça et ko hikkiti ɗon prévente on ko 3500 jours ji fewɗo ko 3000 e ticket VIP kadi no woodi e comment dire ticket on kadi jour ji ko 5000 e piiji bus kadi meɗen marani hoɓɓe ɓen par ce que striker o rewi ɗo nde balɗe fi tippingol seeɗa ko hedditi ko maddoroyay ka ñande le 20 le 18 kay haramo ari inchallah donc haray kay ko noddugol famɓe makko ɓen fof ɗo ɓen fottay ɗo à partir de 11h mais yahame waɗamo accueillir
ka aéroport mais waɗa mais ñeegore doy xame hewta capital ɗo ɓe anda way striker mo maɓɓe payko maɓɓe jooma fuloji ɗin kawsari o hewti ɗo donc haray fof no noddita le 28 décembre inchallah komi innata noon kay conseil fi nouveau génération amen on surtout ko adresse ugol en tant que himɓe amen. Est ce que on ƴetti disposition ji affaire fi sécurité on maɗum e fi affaire événement ji ɗin par ce que ɗe yiwde e événement ji jani ɗin e ko honno woni e feƴƴirde Salimatu hara nanta ƴugol ma haala pour la première fois donc organisé na pour la première fois Dream Company il y a des concerts encore ɗon andi organisanoma ɗo kadi ka tawata probléme ji waɗi goɗɗum kadi organisama ko tawata probléme waɗade minen yaɓe min mboka mbuusu minen komin wiyete ko Dream Company e Jama TV hiɗa andi ɓen ɗiɗo ko fotti jogiti hunde mi sikka hay hendu nata e entre ɗo minen mi waɗino préparation o min gaynino min ala innugol promoteur de ɗum ɗo walla promoteur minen komin promoteur hoorami meɗen andi komin jokki komin andi ko hunde min wonne wadde ko windetama tum fi affaire sécurité artiste ɓe arayɓe ɓen fop e fi population arayɓe ɓen to haray artiste on fop si ɓe ari mo beeyo aru law enregistra musique ji maɓɓe ɗin kono noon ko premier chose on ɓe ara kadi heure si yehi ha artiste jo noddama laabi ɗiɗi troisiéme fois so arari haray o ittama pour watta retardu famɓe arɓe fi concert striker ɓe harana koye tardu wa a tawa comme avant ko hedditino par ce que min komin organisata kon fof a yi arrêté law naate law artiste ɓe ɓen kadi are kadi ɓe joua kadi ha 4 heures si yonni waynodire kadi e hoore jam komin ta kadi sukaɓe surtout ma ɓe motoji ɓen hiɓe ɗuuɗi moƴƴa noon si ɓe ara yoɓe waɗu doy ɓe wattan yila par ce que machine fanne hiɗa jogui machine hara e ala jam ko an woni machine o ko an woni doginde ko an joguiti accélérateur on ko an joguiti frein o waɗu doy ara e jam hoota e jam hara arari e jam hoota hiɗa muuse par ce que mi souhaita hay goto argol harano blessi argol kay harano haɓidi e sécurité o par ce que police no toon agent secret kayno toon ko ɓe wima ya yahuɗon si ɓe innima ya accu surtout ma kadi fayɓe ɓe ara ɓe inna tantay change ara ƴawira ɓaawo tout est sécurisé fop hino sécurisa kala point mo wonɗo to mandanɗa ko watte fit waɗata fitno toon meɗen joɗɗini agent ɓe ɗiɗon te ɓen ɗo si ɓe nanguima ɗo men aru menen anduɓe ɓen haara a tampi te kay ɓe ala yurmede kadi par ce que si ɓe nanguima kaka honto ɓe ɗo womanawde kaka prison ɓe womanawde ko loi on kadi ɓen gollira ko loi ɓe woni gollira par ce que ko ɗum ɗon kaɓe addira artiste ɗo ittanaka ɗo Guinée itte Europe adde ɗo yoɓanamo million ji goɗɗo yiwato ara sabotama ko wonɗa e wadde ko labaka himɓeɓe yo ardu e teddungal si ɓe ardi e teddungal ɓe hotiri kay e teddungal si ɓe ari suuduɓe prévente ji ɗin fof no woodi lawol ngol ɓe rewata hara ɓe tardare anduɓe no mari prévente ji maɓɓe ni fof si ɓe ari ka damal yoɓe yaltini ɓe waɗa ɗi scanner si ɓe waɗi ɗi scanner ɓe naati ko ɓe ɗo natude ɗon ɓe hewtoya ko ɓe dowa yaade ɗon siko soduɓe VIP ɓenno kay no woodi kay ɗowtayɗo ɓe ha ko ticket makko VIP o wonno fiyallo organisation o aroɓe kay jourde kay sowda ticket maɓɓe o no woodi kay ko ɓenno kay ɓe rewata ndeññande kay no woodi ticket VIP no woodi prévente en vente ɗum ɗon fof sagoan si ɓe ari taɓe ndaaru oɗo ɓay ko ɗum ɗo o waɗi ma o waɗa ɗum ɗo mo beeyo ardu ko wawi kon mo beeyo ardu ko jogiti kon har ardari e doole ardari e sifa probléme ji goɗɗi goo no woodi ardiren e hakkil anden hihi en aru nokkure nden en aru fi fijugol ta en aru fi waggol guere ko ɓe arta ka jeunesse ɓe aroɓe kay ka yaasi ɓen dogina motoji cabre motoji waɗa accéléré waɗa n'importe quoi ko andingol ɓe sécurité no woodi sa waɗi ɗon erreur ha ɓe nanguima an e moto ma on a perdi moto ma on par ce que sa violi loi no woodi ɗaniɓe ka partie ji toon ko il faut ɓe yimɓe ɓen heɓa no ɗanoro betteke hara si waɗa eɓe bruit ko son on te ay son on no ɓaawo woniri ko ɓaawo leɗɗe woniri leɗɗon on son on arata moƴƴe par ce que leɗɗe no couvri
songon kono kamɓe ko ɓe arta ka laawol ɓe dogina motoji ɓe kabra ɗon ɓe waɗa n'importe quoi ɗum ɗon ce n'est pas autorisé komi totoɓe mi jeejoɓe mi naɓe fi Allah si ɓe ari nden ñande yo ɓe ar ɓe naada motoji maɓɓe ɗi nder toon no woodi kay motoji maɓɓe ɗi ko yaata ɓe gaara ɗi hara ɗi woni en sécurité goto ƴettata ko goɗɗo jeeyi a faami si ɓe ari ɓe hollu badge tike maɓɓe on wonɓe ka organisation ɓen kay fof mo be no mari badge mum mo ala badge o bokka ko organisation a faami woni jiwo woni gorko sa ari na haala ɗuɗuka sa sooda tike naata sooda tike ma o sa soodata tike ko ya luɓe men damal ngal hara barari wonɓe arde naatugol ɓe respect e teddungal min noddirari jama on walla mi addar ɗo artiste ɓe fof parce que sa calcule komi haalama ko 20 artistes walla plus de 20 artistes mo be aray holla mbawdi mum ndi min okkude sens jama on fof surtout ma artiste ɓe wonɓe ɗo Sénégal ɓe hara kamɓe kadi ɓe heɓay ko fille ko à travers ça ɓe heɓata niveau fino ɓe immora si ɓe ari yoɓe law avande ɗum ɗon avande ɗe ɗo balɗe landi dans 2 jours 3 jours ni min noddita e artiste ɓe ɓen fof mo beyo addu somme mo joata ndeññande on si on ti addi min kali somme ma o ndeññande sa ari e law min inete kadi ko heure nanngam ko heure ɗo heure 23h30 ƴawata oɗo ka ƴewa 0 hakkude 0 heure e 1 heure du matin o mo be no waɗana heure ji ɗiyo ƴawata 23h ti fuɗɗama 22h ti fuɗɗama sa arar ɗo e ɗum naynugol mi retarde walla goɗɗum go par ce que an tigui hiɗa andi ko artiste respecte hoore ma respecta ɗimmoɓe maɓe sa ari ardu e teddugal arda kay e famɓe maɓe ɓe holla teddugal heure ma jugol si ƴawi ƴaw joua tippoɗa habboɗa ko habbitoɗa kon kadi de en Allah no wawma okkude sens yiida ɗon artiste jan on adda ɗon o yiyama o yiɗama waɗon fitri jodoni ɗum ko sens woni heɓade jende ɗen fof par ce que ay Striker en ce moment o yeehi o jowaɗoy concert makko machallah concert makko o weeli han weeli kala ko hammiri mo folde sifanno o wiiri ndeñan ni famɓe makko ɓurɓe ɗuuɗude ɓe ko Dakar ɓe woni sago amen noon kay so ari mi waɗa e makko hay carnaval fi yoɓe yi'umo tigi tigi ɓe andan hi o ari to ɗum kay ko are kay ka plateau ji kay partout ka plateau ji en ce moment mo yahay kadi mo yewtida e jama mo yewtida e famɓe makko ɓe o holla jama on fof kanko Striker il est déjà à Dakar himo habbiɓe jour ji o aray kay law 2 heures walla moins de 2 heures 1 heure et demi sago amen hara o ƴawi o joua ɗon ha famɓe men ɓurta weltade ɓuuri rowani ko wanno kon o watta inchallah hikka kadi voilà ɗo joni haray an ko honɗum marɗa ko la fait communauté guinéen o e télémay on concert o wa min ko concert ko mi hollata communauté guinéen o ko arugol maximum par ce que supporta artiste jomum on supporta kadi vedette jo on ɗo arde on ay ka par ce que mene artiste on men fo mo ɓe no faala sigat noon sa noddama sagara way vraiment ko ya heɓu jama quoi joni noon ko jama on kadi hokkatama dole ay ka donc surtout wona Striker no wiiri noon comme oɗo no expliquer noon famɓe makko ɓurɓe en ɗudde ko Sénégal woni ay donc aray min ka lantori jama yo aru ɓe yiya piiji goo ko ɓe humpano ko ɓe yaali ha hande wona min exemple Sénégal mi layinde goto andalan mais en fait yoɓe aru ɓe yiya par ce que no gasa ɓe nani keple toon ɓe nani buji banton mais an joni taw ɓe yiyalla min ko baple toon mais no gasa kadi yoɓe aru law quoi par ce que ko 20 heures mi fijata ko 21 heures ko 22 heures mi anda min komi noddata fo yo aru wiya ta piiji waɗa e ɗinde ñande feƴƴu yeeso maɓɓe par ce que min jandi ɓuuri ɓe min ko noon haray ko wano ɓe holliri noon haray arrivé makko on ko le 28 non le 18 ko le 18 décembre 18 koye mercredi ɗo mercredi faɓɓi janggo ok je vois mercredi faɓɓi janggo mais na concert o noon ko le 28 ko le 28 voilà donc fi honno men Striker ko kanko propose men oyni kanko aray law ok donc o aray le 10 so ari o yewtiday e famɓe makko ɓen par ce que goɗɗo si yiɗima hollumo ɗa ɓurmo yiɗudema
sa heɓi tan bano par ce que ko jama wondete hande donc tawnitina lui il doit être là le 18 le 18 te kay meɗe noddi kadi kadi mais fop na ɗo concert on ko le 28 ko le 28 ani 10 jours d'intervalle min habbi kay famɓe makko ɓen fop marɓe t-shirt e maɓɓe ko makko koye fop yoɓe arɗo à partir de 11h ka place de l'Obélisque en face de Jama TV si ɓe ari ɗon bisde no woodi auto no woodi mais yahay aéroport min yahanamo e hoore jaam min arta kadi e hoore jaam min waɗa kay ko lutte fillede par ce que striker o wii ko dongal to sokal ngal o joƴƴini ndeñande mawgal ngal mo arda o tawtina wongal ngal woni dolle ɗiɗi joni eɗen dolle ɗen ɗiɗi o woni hibbude e hoore jama on le 28 striker sa ndaari événement ko hiɗa anndi o ala sama kala ko payi ko marku needi kawsari si kawsari tun yalti anndi sa sari ƴoyro ko golle e golle yoni ɗe wawi wayni tagol donc aɗa téléspectateur ɓe Jama TV men fof on weltanama na o ma o la weltano PDG la weltano Train Compagnie la weltano mi accare hay goto si mi limi mi juumayo en tant que pay ko mon ko sportif jomon o ko yon sivu programme ji ɗin fof ka Jama TV ɗo o yayde modeji ɗe nannon hoorema ko Moussa Yide donc miɗo nodditi on fof inchallah le 28 décembre e marɓe tan argol ɗo kay fof mercredi à partir de 11h meɗen habbi wawɓe arde ɓen fof mi yahana striker ka aéroport men artida ɗo e makko population on kay ɓurta andude hi striker il est à Dakar aray ko fi concert makko le 28 on o hewtani en ɗo haray miɗo inam big up à vous one love ok aray milan hiwri jama on fof lan salmini fof lalnanɗo fof sino e jaam aray lalandi jama on fof kadi suivugol Jama TV partout sur le réseau ay ka hokkaɓe dole kadi par ce que kamɓe no waltade culture on partout wona ko foot wona ko art wona ko musique donc aray toujours min komin nata jama on yoɓe ɓurtu suivre quoi aray ka lan invité fof min kadi le 28 décembre inchallah ba playton aray lan marani ɓe buy surtout Dream Compagnie la marani ɓe surprise inchallah ɗo le 28 aray ɓe ɓi son juuɗe an si Allah yaaɓi ɓe janɗi ɓuuri ɓe e awa haray ko côté régie to haray ko PDG on haray weltanike ɓe buyi haray ko kamɓe ɗowti en ɗo ha réalise ɗen émission on hari kaka émission mon ɓeydodiral Guinée en haray mi weltanike mo kala ko woni men e nda arde haray wassalamu